тіпче. Сӱмек Арығ, алыптығ нымахтаң ӱзік. Хыр Сӱмексін Ах хан чиріне арғалығ сынның ӱстӱнде сағын турчадыр. Парар чирі чоғыл, пағын сығар тағы чоғыл. Пай Хара хан чиріне парарға сағыныбысхан. Хадарған малның, халых чонның ізі чолына тӱзіп, Хыр Сӱмексін парчадыдыр. Чол чиделбес, кирі-хуры малларны чолда чол сапхылап парыбыстырлар. Чолда сӧӧктері сайбалысхылапчадыдыр. Чол чиделбес, кирі-хуры кізілерні ағастың ээк салаазын іге тартып, ээктерінең ілгілеп парыбыстырлар. Сӧӧктері салбаңназып турғылапчадыр. Аны кӧріп, Хыр Сӱмексін парча нимедең хорығып, тӱге дее нимедең сизініп чӱгӱрчедідір. Харағызын чазы чирге парчадыдыр. Кӱнӧрте халын ағасча парчадыдыр. Чир ортызы чирде халын ағас аралай киліп одырғанда, алнында аран чула ат тігіреп ойлап одыр. Хыр Сӱмексін халын ағас аразында чады тӱзіп кӧріпчедідір. Тоғыс хулас сыннығ, хусхун хара атха алтан салған наа ӧскен алып кізі ирт парир. Аның соонаң Аймолаттың ах халтыр ады ойлап парир. Хыр Сӱмексін аны кӧріп пілген. Аймолаттың оолғы адазының соонаң парчадыр. Ол ирт парғанда, Хыр Сӱмексін тур киліп ойлап охчадыдыр. Пай Хара хан чиріне харағы тӱнде читкен. Чир пӧзігі хара сынға харағы тӱнде сығып килген. Харап кӧріп турыпчадыр. Пай Хара хан чирінде арғал аймах чонға чуртирға чурт читпинчеткендег, чирлирге чир читпинчеткендег, хадарған малға оттирға от читпинчеткендег. Аалның алнында тоғыс азыр пастығ хара хая турыпчадыр. Хара хаяның алтында тоғыс пулуңнығ хара тас иб. Тоғыс алып от салып ӧртепчедідір. Хара тас иб хызара ізіп парған турчадыдыр. Ай Хуучын аның істінде ӧліп ӧл полбин, чадып чат полбин инелчедідір. Ай Хуучынның ӱні уғаа инегліг инегдең инелчедідір. Уғаа чобағлығ чобағдаң чобалчадыдыр. Чібек чилінніг ах сабдар ат хайди читпеді полар, Ах Чібек Арығ хайди килбеді полар. Аран Чула хан позырах ат ам даа ойлабаан полар ба чирнің ӱстӱнде? Алай минің палам Ханнығ Хылыс ам даа чӧрбеен ме чирнің ӱстӱнде? Хан позырах ат чит килҷең полза, Ханнығ Хылыс палам килібісчең полза, Аймолаттың сынын анда кӧрерҷікпін. Мындағ инегні инелерде тӧреерде тӧрбеен ползам, мындағ чобағны чобаларда поларда даа полбаан ползам. Аның чобаан истіп, Хыр Сӱмексіннің хара чӱрегі хайылып, харах чазы ағып турадыр. Пай Хара хан чирінде чобағлығ ниме кӧп чадыр. Улуғ аалның істінде Ай Хуучынның чобааны сыдабин, хада чобалып, хада ылғасхылапчадыдыр. Пай Хара хан чирінде инегліг ниме кӧп полтыр. Мал хадарчатхан алыптар Ай Хуучынның инелгенін истіп, хара сынның ӱстӱне сығып, хада инеліп, хада чобалчадыдырлар. Хыр Сӱмексін кӧр турадыр. Пай Хара ханның чиріне ин парза, хадағҷылар кӧп тудырзалар, кӧрігҷілер кӧп кӧр саларлар. Анаң айланып, Хыр Сӱмексін нандырох чӱгӱрчедідір. Хараа полза, чазы чирнең чӱгӱрчедідір. Кӱнӧрте полза, халын ағас тобыра парчадыдыр. Чир ортызы чирге читіп одырғанда, алнында тигір тӧзі чирде кичім улинҷа хара пулут сығара чачырап килир. Кичім улинҷа хара пулутсар кӧрзе, аран чула аттар ойлас килирлер. хара чирнің хара тобырағы тигір паарында хара пулут чіли кӧскилир. Хыр сӱмексін халын ағас аразында чадыбысхан аран чула аттар иртіре ойлас чададырлар.